paremalt vasakule, üleni valgetes vormides nemad ning sellistes kenades kuldsetes särkides. FC Flora pani siis esimesel poolel palli mängu, nemad ründavad ekraanilt vaadates vasakult paremale ja kohe jäi ka Flora pallist ilma. Siis Kaljule ning seda puhku palli taga taas Sergei Terehov ning karistusalas on näha mitmeid Nõmme Kalju selliseid pikakasvulisi mängumehi. Päris hästi sisse kerib pall ja 1-0! 38. minutil lähebki kohtumist juhtima Nõmme Kalju kodumeeskond ning meistriliiga liider ning vot siis, millega lõppes see karistuslöök ja Eino Puri värav on siis see, mis Nõmme Kalju 38. minutil juhtima viis. Vaadakem seda olukorda nüüd kiiresti ka kordusest, siis näeme täpsemalt, kes seal Flora mängijatest Eino Puri maha magas. Muidugi tuleb vanameistri Terehovi seda tsenderdust kindlasti ka väga kiita. Väga hästi sisse keriv tsenderdus sellise hea kõrgusega. Flora mängijatele päris ebamugavalt ta sinna karistusalasse tuli ja no täiesti üksi oli seal karistusalas Eino Puri ja selline väga stiilne tähistamine ka. Riivas seal vist ka mingisugust ühte Flora mängijat veel pall enne, kui jõudis Eino Purile õnnelikul kombel ja seal oli Valeri Minkenen siis viimane mees, kes ilmselt oleks pidanud Puri seal karistusalas markeerima. Jäi Florale. Minkenen Frolov ja milline vale sööt. Oliver Gonzale nüüd, kas Gonza tõuseb ise ülespoole, tõuseb jah, aga lõppkokkuvõttes tuleb Frolov väga kenasti ja mida Frolov vaid Minkenen ja olukorra parandas ära ning ai. Flora mängijad siin järjest sööduvigu teevad. Seesai, seinasööt, Seesaile võimalus ja 2-0! Jüri Evdokimov on rõõmus, sest tema suurepärasest seinasöödust Jakubov Seesai Kambja koondise keskvälja äss lööb 2-0 värava ning nüüd on juba FC Floras seis väga ja väga raske, aga väga kenasti muidugi üles ehitatud rünnak Nõmme Kaljult ning Jakubov Seesai on siis see mees, kes palli väravasse kõmmutab ja ei olnud seal enam Stanislav Pedõkil midagi teha, aga nüüd siis näitasid tõesti Kalju mängijad sellist väga ilusat söödumängu, sellist, kuidas öelda, siin nagu tekkis selline inspiratsioon mängijatel, kuidas seda palli lükata ja tegelikult Seesai oli ka ju see mees, kes tegelikult selle palli vist tagasi võitis omadele, kui juba palju oli vahepeal Flora mängijate käes. Seesai tõesti väga kenasti palli Evdokimovile ja Evdokimovilt ka selline mõõdetud seinasööt Aafriklasele tagasi ning siis seal ei olnud Seesail enam muud kui palli sinna lati alla kiutada. Tõesti väga ilus värav, väga kenasti mängitud. Markus Jürgenson oli siis see mees, kes lubas ka Seesail endast nii-öelda eest ära joosta, putku panna ning 2-0 on Nõmme Kalju juhtimas. Kristo Tahver puhub vilet selle märgiks, et kohtumine on lõppenud ning Nõmme Kalju saab 3 punkti kätte. Eino Puri 38. minuti ning Jakubov Seesai 62. minuti väravast. Nõmme Kalju võidab siis sellel hooajal teistkordselt FC Florat ning kindlustab oma meistriliiga liidripositsiooni veelgi 50. Treener, räägi Martin, kuidas sa siis tänase mängu kulgu iseloomustaksid? No, ütleme, kui esimest poolega võtta, siis me üritasime mängida ja luua olukordi, aga kahjuks esimese poole lõpupoole üks standardolukord, mis õnnelikult nii-öelda kukkus Kalju mängijale ette, et kes nii-öelda juhtima viis ja siis oli juba tingitud see, et me pidime ainult rohkem ründama, et ma ei tahaks siin öelda, et poisid olid eelmisest euromängust väsinud, võib-olla mingil moel see mõjutas, aga ütleme nii, et kas teise poole lõpus neid väravamomente, kui neid ei realiseeri, siis on raske mänge võita, et noh, kurb muidugi kaotus, aga eks peab edasi minema vaatama. Kas on kedagi, keda sa Flora mängijatest tahaksid tänasest mängust just esile tõsta ka? Ma ei ütlekski, et noh, üritust ja tahtmist oli, et mingites olukordades tehti natukene naiivseid otsuseid võib-olla, aga noh, ütleme, tihtipeale noortel mängijatel see käibki kaasas, et kahjuks seekord need nii-öelda õnnestumist ei toonud, aga loodame, et see edaspidi. Ja mis edasi? Edasi teisipäev me Šveitsis Euroliiga mäng, et proovime väärikalt seal esineda ja noh, eks me meistritiitli nimel võitleme edasi. Kindlasti on nüüd väga-väga raske, aga ma loodan, et poisid nagu emotsionaalselt peavad vastu, et ega see olukord neile kerge ei ole, et jõudu neile selleks.
aitäh sulle ja edu edaspidiseks. Aga minu juures peaksin kohe olema esimese võiduvärava autor Eino Puri, tervist! Tere! No, kuidas siis on, millised emotsioonid sinus praegu valitsevad? No, terves meeskonnas on, ma arvan, väga head emotsioonid, et väga tähtsad 3 punkti. Suurendasime edu nüüd Flora ees 7 punkti peale. Ma arvan, kõik on väga rahul selle võidule. Kas sa oskasid sellist asjade käiku ette näha? Milliste tunnetega sa siia platsile tulid? Me ei osanud, aga kindlasti me tulime võidu mõtetega ja suutsime 2 väravat lüüa ja ma arvan, me väärisime täna seda võitu. Selge, aga suur aitäh sulle!